Check, me dice. Acá está el cuadro. NN, perro negro. Está. Horquilla, Federal Liquid. Cubiertas, Cool Dead. Aro. Flyback Treble. Masa delantera Crow. Un stem bolita sin marca. Manurio Federal. Federal Lace. Puños Cool Dead. Asiento Stranger. Bueno, un pedal Fly. Palanca Salt. Plato Ancarcay. El otro pedal no dice Galaxy. Aro trasero es un Surplus con masa Treble, cadena Stolen. Y creo que ya nada más. Ahí estaría. Y bye, check.